Ажурнал «Алашара» аредакциаҿы агәалашәара аҳра ауеит. Еизаз ажәа неимда-ааимдо ицәажәоит, аха ирзынкылом ирҿыкьаса ицо рылаӷырӡ. Уажәы-уажәы иргәалашәоит Анатоли Лагәлаа идҳәалаз ахҭысқәа, иԥхарра, ихаҵгылашьа, игәыразра, ицәажәашьа, илафҳәашьа. Имцаха ирыцроуп ицәыӡра. Амшқәа наскьацыԥхьаӡа ахьаа еиҳа-еиҳа иӷәӷәахоит, имӷьаӡо хәраны ирыцроуп. Иҭацәит уи иҭыԥ, иҭацәит хымԥада. Иҳамоуп ирҿиара, уи ҳныруеит, хымԥада. Егьа угәы каҳан уҟазаргьы, Џьотович ҳәа сеиҳәон иара, ҭелла, лафла угәы аашьҭихуан. Абри узлааз абрахь, уеимырхха узкыз узҵаарақәа уаарылхны арахь уааигон. Исзаныхуам иара иномер, ныхшьа сақәшәаӡом, аныхшьа. Саҳа абас ихьит ҳәа снапы насываҳаит иаразнак. Ну, иаразнак, нас ҩымш, хымш, ԥшьымш рышьҭахь, ԥсыжра ашьҭахь егьи еиҳагьы абри шаҟа, сахаҭала шаҟа дысҭахыз, шаҟа рӷьажәҩара сиуаз, шаҟа сиқәгәыӷуаз, абаагәар еиԥш сшиқәгәыӷуаз убысҟаноуп исныруа саналагаз. Алитературатә журнал «Алашара» иахьа хәлаанӡа иара игәы зызхьаауаз акәын. Арахь Анатоли Ианкәа-иԥа аусура ҳәа акәӡамызт дшаауаз. Иаҳҭынра хәыҷык аҳасабала дахәаԥшуан, ԥсыршьагас иман. Иара уи амаҵ азиуан 2004 шықәса раахыс, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҿынӡа. Лашараҵас Аԥсны жәлар ирзылыԥхаз ажурнал «Алашара» аредактор хадас дыҟан, ажурнал аномер ҭыҵцыԥхьаӡа даҽакы иаламҩашьо гәалаҟазаара бзиак инаҭон. Убриаҟара дызҿыз аус бзиа ибон, зегьы ирабжьеигон, дахьыҟазаалакгьы ажурнал ахьӡ иҳәон. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса аколлектив ицырхырааны «Алашара» аҿиарамҩа ианиҵон. Иара иҭахны, гәыла-ԥсыла иҭахны, иара идунеи, игәы-иԥсы иалихуаз иҩымҭақәа реиԥш, ажурнал «Алашарагьы» убысала дазнеиуан, убысала амаҵ азиуан ивагылази иареи. Иҟамлацызт убыс аамҭак иагханы иҭыҵуа. Абас шықәсык аԥхьа ус сеиҳәеит Заира, абра амцабзаҿы бажәеинраалақәа збалоит, срыԥхьалоит, ахәыҷқәа ирзааигәоуп, ахәыҷқәа рдунеи азааигәоуп, абри хаз шәҟәны иҭбыжьыр, нас абри Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы иқәҳаргылон, иҳәеит. Аиаша шәасҳәоит, имцымкәан иҵабыргны схы сгәаҿы иҟаӡамызт абри ашәҟәы аҭыжьра. Убас сгәы зҭеиҵеит, ииашаҵәҟьаны, иаалырҟьаны аҭыжьра алсыршеит. Ахьӡ зҭынхаз аԥсрада иааиуеит. Анатоли Ианкәа-иԥа ихьӡ иалагәдууп иҩызцәа. Аԥсҭазаара бзиа избоз, згәы аартыз, аччаԥшь зҿықәыҳәҳәоз, ауаҩы аамысҭашәа, зыԥсадгьыл аԥеиԥш лаша зхьааз, абас аӡәырҩы ргәаҵаҿы даанхеит. Дара ирцәыцәгьоуп еснагь рааигәа иҟаз, жәа ҟәышла имҩақәызҵоз, ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. Насыԥ имоуп ауаҩ иԥсы, згәалашәара ашьҭа лашаны, зыуаҩра уаналацәажәо, иччаԥшьи игәы иахылҵызи алашареи ануацәажәо, уԥсы ҭанаҵы иануц, уи насыԥ змоу ауаа ракәхап, уи зегьы иҳаҭәашьаӡам. Хьаа дууп Анатоли игәалашәара, алацәажәара, аха егьнасыԥуп, избанзар ԥсуак иаҳасабала, рҿиаҩык иаҳасабала абри аҩыза ауаҩы аамҭанык аҿы дахьуԥылаз, дахьудырыз, Анцәа иахьуиҭаз уи аамҭа иаҳау акгьы амзар ҟалап сара сзыҳәан хаҭала. Абри иаԥхьаӡа иаб хаҵа бзиа, ианкәа ҳәа хаҵа бзиа инапы данкны абас дихӡыӡаауа данааигаз сгәалашәоит. Амцабзаҿы Алиоша Гогәуа иҿы дааигеит, саргьы уа аус зуан. Убри аахыс дысгәалашәоит. Изакәызаалак зҵаарак аасызцәырҵыз Толик иахь сасуан, уахынла амызт, ҽынла амызт. Сизасуан, иара иаразнак дахаҵгылон, нас аҳәашьагь дақәшәон. Анатоли Лагәлаа 15 инареиҳаны ажәеинраалақәеи аповестқәеи реизгақәа, ашәҟәқәа дравторын. Иҩымҭақәа еиҭагоуп аурыс, англыз, асерб, аерман, ауаԥс бызшәақәа рахь. Арҿиара инаваргыланы, арадиои ателехәаԥшреи рҿы алитературатә дырраҭарақәа мҩаԥигон. 10 шықәсала амилаҭтә литература дазааԥсон. Аиԥылараҟны иажәеинраалақәа ирыԥхьеит астудентцәа. Зегь схашҭит банызба, сгәы ҭыԥеит аҭра. Бабаҟаз уажәраанӡа сеилазгаз? Быхьӡ ҳәа сааҟәымҵкәа, саҿуп аҿаҭра. Закә мчузеи бааҵраҿы сназгаз? Анатоли Лагәлаа аԥсҭазаараҿы алитература еиԥш аҭаацәарагьы иқәҿиеит, ималқәа зегьы ирмалыз имоҭацәа игәы рыладуун. Аинтеллигенциатә ҭаацәара ишрықәнаго еиԥш, ихылҵшьҭрагьы иаб ихьӡ ҳаракны иныҟәыргоит. Анатоли Ианкәа-иԥа диижьҭеи 65 шықәса аҵра аҳаҭыр азы агәалашәаратә еиԥылара еиҿкаан ажурнал «Алашара» аусзуҩцәа раԥшьгарала. Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа аҿар лымкаала дҳахӡыӡаауан, алитератураҿы раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵоз дарбанызаалакгьы дыгәцареикуан, еснагь дҳахӡыӡаауан, еснагь дыҩуа дҳашьҭан сҳәар ауеит, ҽаӡәы илымкаа абас даараӡа илаԥш ҳхын, деигәырӷьаны сидикылеит, изакәызаалакгьы еснагь имаҷыз идуз, џьара ҩымҭа хәыҷык ансылшоз, ансымпыҵыҵуаз ҳҳәар ауазар, убысҟан иара иубарҭан иаҟара шицлоз, игәы шеизҳауаз. Убри аҟны уи са сахь мацара акәӡам, уи арҿиара знапы алакыз аҿарацәа дарбанызаалакгьы убыс дырзыҟан, даараӡа дырзааигәан. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит, ауаҩы идунеи аниԥсахлак, уԥсаҭа ахьы ахьыршо иҟалааит ҳәа. Уԥсаҭа ахьы ахьыршо иҟаларц азы адәы уқәнаҵы хьык уаԥсазароуп. Абас зынӡа қәра дуӡӡак шнимҵазгьы, апоет, ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа ирҿиара зегь зызкыз ижәлар рыбзиабара даԥсахеит. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Ахра Амиҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.